Khakha nih theih kha paam ngai caah khan tuzarh he zultu pawl zumtu he nutling patling dirhmun ah ṭhang ding kan si ti kha zeitindah kan ṭhan khawh lai timi kha patung khem ah ka chimmi kha tawinak tein von sum ka zuam lai. Bible chungah ti lengmang mi cu van hmun pa nih hin kan Bible study ni thlei nga lawng nan ngei kan ti keimah kha ruahnak cun pakhat dak ruah e duh zat paoh chim te ko lai maw senior he biatak tein i ceih ṭhan kan hau. Bible chungah um lengmang mi cu Khrih a nutling patling sinak ti khi si. Cucaah cun question nganpi cu zei in dah kan tah lai ti kha si. Nangmah le nangmah hi ta Khrih ah nutling patling ka si maw silole thlarau ṭhan kan timi khi zei in dah kan tah lai ti kha biahalnak ngan taktak si. Cucaah cun nangmah le nangmah zong kha nikum na dirhmun nakin tukum ka dirhmun ah hin thlarau lei ah ka ṭhang deuh ko tiah maw na ti silole a ka ṭhang bak lo tiah dah naa ruah silole ka ṭhang na ti ka ṭhang lo na timi cu ta zei in dah na tah ti kha a biapi ngaimi si Bible ca chungah hin. Cucaah cun khakha Philippi a ngan pahnih in kan cawn khawhmi cu Philippi a ngan pahnih chungah a kan timi cu Khrih lungput ngei u ti kha si. Khrih lungput ngei u. Zumtu pawl Khrih lungput ngei u ti kha si. Khrih bantuk lungput ah khan ṭhang lengmang u, ṭhang chin u ti kha a kan fialmi biatak tein Pathian nih a kan fialmi si. Cun thlarau ṭhannak kha Khrih lungput chungin tahnak ding caan tahfung panga kan hmuh khawh. Pakhatnak ah mah zawn ruahnak ngei loin mah mah zawnnak in midang zawn zeitluk in dah na ruah deuh ti kha si. Thlarau lei ah a ngakchiami hna cu mi first mentality an ti. Mah rumro mah rumro kha mah ca rumro kha an ruat hmasa. Thlarau lei ah nutling patling na si deuhdeuh paoh ah nangmah ca nakin midang ca ruah lei ah na ṭhang lai. Nangmah ca rumro a ruatmi kha a zor lai i midang ca ṭhatnak ca ruahnak lei ah khan na ṭhang lai. Ka zawn ah hin kan hmuhmi cu Filipi pathum pali ah kan hmuhmi cu midang duhning kha hmuhthiam i zuam law nangmah duhning lawng kha ruat hlah u nanmah duhning lawng kha ruat hlah u ti kha si. Cucaah cun tahfung pakhat cu thlarau lei ah na ṭhang deuh maw ṭhang deuh lo ti nangmah le keimah kanmah tein kan i tah khawhnak cu nifatin kan nunnak ah hin kanmah zawn rumro maw aa ruatmi kan si midang zawn ruah nun dah kan ngeih deuh khakha kan tahfung ngai a si. Pahnihnak ah cun pahnihnak ah cun zeitluk in dah nun raithawi aa siangmi na si ti kha a si. Paul nih caang nganak ah hin Khrih lungput bantuk ngei u tiah a kan timi chungah zeidah aa tel kan ti si ahcun Khrih cu Pathian a si nain Pathian tluk aa ruat lo i zeizong vialte kha amah lungtho tein Bawipa ca sunparnak ca khan a hlawt dih e a ti. A nunnak kha empty a tuah amah le amah duhnak vialte kha a thian i Pathian duhnak kha a nunnak laimacer ah khan a chiah. Cu tikah Jesuh Khrih nih hin vawlei a rat tikah hin a sungh dingmi thil tampi a um i van sinak kha Pathian fa sinak kha vanmi sinak kha Pathian sinak kha a kaltak i minung sinak aa hrawm. Zungzal hmunmi van nuam kha a kaltak i chikkhat harnak in a khatmi vawlei sining kha aa thim. Vailam cung thihnak tiang kha aa thim. Cucaah cun Jesuh Khrih nun zongah kan zoh tikah Jesuh lungput ngei u a kan ti tikah khin sunparnak caan zeitluk in dah na nunnak na sian i raithawinak hi na ngamh taktak ti kha raithawi ngam nun hi na ngeih taktak ti hi thlarau tahnak si. Tahchunhnak ahcun thil pakhat khat ruangah ah hi ka tuah lo si si ahcun ka chambau kho men. Tahchunhnak ah Bawipa sunparnak ca kal ding na si. Sihmanhsehlaw hi ka kal si ahcun ka minung sinak rawl pawcawmnak maw silole thil pakhat khat ah ka bau deuh men lai te na ruat kan chambau deuh men lai te na ruat i Bawipa thim loin nangmah vawlei kanmah vawlei duhnak kha kan i thim. Cucu raithawi nun kan ngeih lomi khi si. Tahchun ah hi kan nau le pawl zong hi ka chimh ṭheo tawnmi hna cu Bible siang an kai hi ka forh ngai hna. A ruang cu next generation ah thawngṭha aupitu ding Laimi minung tampi herh. Cu tikah ka fianmi cu Bible siang an kai cu an lah kha a tlawm te lai, an sifak te lai timi ka fiang tuk. Cun chan khat lawng ah chuak ding an si. Mah tikah chan khat te lawng a chuak dingmi pa kha US ram ah Bible siang kai ko ti cu ka nau na har lai hi i thim ko ti he khin aa khat. Cu tikah cun ah kan hawi le vialte medical doctor pa in kai lai cu, engineer pa in si lai cu, business pa in tuah lai cu, kan nih Bible siang kan kai lai i khoika kan um lai zong kan thei lo. Lai Bible siang kai pawl cu rian an ngeih lai le ngeih lai lo hmanh aa thei lo minung mit in cun mu. Cheukhat kan pale nih cun ziah thawng cin na forh lengmang hna. Hmailei bu bu le lam an boih lai lo ma. Kanmah chungkhar kan fale an kai lai kanmah kha lak kan duh hna lai kan la lai lo mah hna chung ka pe an buai lai nan bu nan kuai ko lai cu timi zong he an um. Bible siang kai hi zei ruang ah dah ka forh hna pumpak in zei ruang dah hi rian hi i thim a phut vawlei rian paohpaoh nih donghnak a nei i zungzal a hmun dingmi rian cu Pathian rian lawnglawng si. Cucaah cun cu a pemhmi hna nih cun anmah nun kha rai an thawi i cu nun tu ah cun an kar an hlang. Cu tikah kan dihlak kha Bible siang kan kai theng lai lo. Sihmanhsehlaw nifatin na nunnak hin mah kha aa pai peng. Bawipa caah raithawi nun ma na ngeih, nangmah ca i raithawi nun dah na ngeih. Mah tikah Khrih ah nutling patling cu anmah nun tu kha Bawipa caah rai an thawi lengmang. Bawipa caah rai an thawi lengmang. Cu raithawi nun na ngeih rih lo ahcun na ngeih zat te kha na thlarau thazaang, na thlarau nutling pasin na sinak kha mah level kha si tiah Jesuh Khrih nun in kan zoh ahcun kan chim khawh. Cucaah cun nangmah le nangmah kha nangmah le keimah khamhnak ding caah Jesuh nih zei vial dah a kaltak ti he ruah a phu ngaimi a si. Kha vialte raithawi nun a ngeihnak nih khan mi vialte caah khamhnak a canter bantukin Rom chung kan ti vemi cu Bawipa caah nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe ve u ti kha si. Cucaah cun zumtu tampi hi Bawipa caah nun raithawi kan ngamh lo. Easy going, fawi tein Pathian biak i zaangdam tein vancung khua kai kan duh. Kha cu ngakchia pawl dirhmun a si. Ngakchia pawl dinghmun a si. Khrih ah nutling patling hna cu fawi tein vawlei ah zaangdam tein ṭhut i awl tein direct vancung khua kai na tim bal lo. Bawipa sunparnak caah hi vawlei nunnak caan tawite hi raithawi ve i Bawipa lo hmaban kha zumhtlak tein cu rian lim kha a nunnak maru an chiah tawn. Cucaah cun nang ta raithawi nun hi zeitluk dah na ngeih ti kha thlarau nutling patling sinak ah tahnak ṭhal ngai a si. Cun a pathumnak ah cun midang rian midang va bawmh kha zeitluk in dah a duhmi na si. Cheukhat cu midang rian bawmh kan huam hrimhrim lo. Kanmah bawmh lawng kan duh. Zahan zong EC pawl meeting kan tuah i mi bawmhnak agenda pakhat kan ceih na i pahnih bak kan rau. Church Council zong an chuahpi te lai tangka thongkul le thonghnih hrawng mi bawm ding kan si. Cu i kai ruahmi cu kanmah hi thongkul le thonghnih bawmh ding si mah can hi kan rau hnga maw? Aa chan dingmi khi si lo tiah ka ruat. Tikah EC chiatnak ka chim bia kha si lo khan caan tampi ahcun kanmah kha midang va bawmhnak nun ah khan kanmah rian ah kan ruat tawn lo. Thlarau ah a ngakchiami nih cun bawmhmi si rumro kha kan duh. Mah ti khawh tawk te kha mi bawm ve ning timi nun kan ngei lo. Kan siang lo. Kan khiar tuk. Tin sih chih in kan um. Bible nih fiang tein timi cu nun va siang law na rum lai, tin sih chi in um law sifahnak lawng na miat lai ti. Cucaah mi bawmh hi midang caah ṭhatnak va tuah, midang ca va bawmh nun hi thlarau nutling patling hna rian si tawn. Cucu mi bantukin tangka zong si lo kho men ko, mi len makai te zong khi si men ko lai. Mi hramh va tan piak te zong khi si men ko lai. Lai lei in kan chim si ahcun nuhmei farah inn cung di va cih piak te zong khi si men ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau ah nutling patling pawl cu an ṭhu sawh lo, an ṭhu sawsawh lo hrimhrim. Midang bawmhnak nun ah khan an ti khawhnak lam in tel duhnak nun kha an ngei hrimhrim. Cu nun ah cun kan nun a phak ve rih lo ahcun thlarau lei ah a ngakchia ngai rihmi kan si tinak si. Palinak ah zeitluk in dah pumpek nun submit i tuah ti khi si. Submit tuah hi Lai holh in chim a har ngai. Thawngtha ka chim pah zong amah kong ka chim te lai. Example, thawngtha chim ah ka rinh lai. Tahchunhnak ah na theihmi ah khan na nun bak ahcun cucu submit i tuah si. Tahchunhnak ah Malaysia kal i UNO ah refugee sok ahcun American kal khawh si tin nan theih. Mah khakha atu US phanmi vialte kha mah nan theihmi ah kha a dir bak i a nunnak a thap taktakmi aa sap ve ko nain aa sap lo mit lomi pawl cu Laitlang an um rih ko. A ruang cu an zumhmi cungah khan pumpek nun an nei taktak lo. Cucaah cun ka zawn ah hin zeitluk in dah submit nun kha kan neih taktak timi kha tahnak ah tahnak ṭha ngai a si. E kan nunnak ah hin Pathian chungah siseh, innchungkhar kan nu le kan pa cungah siseh, kan nu le va kar ah siseh, cun fale le nu le pa lakar ah siseh, rian kan ṭuannak boss te sinah siseh, kan Khrihfabu ah siseh, hi submit nun hi kan rak ngeih bak ding si. Khrih ah nutling patling pawl cu a nupi cungah aa pumpe, a va cungah aa pumpe, a fale a nu le pa sinah aa pumpe, a Khrihfabu ah aa pumpe, a community ah aa pumpe. Amah kha i pumpek nun a nei. Bawipa rian ah aa pumpe. Cucu Khrih ah nutling patling an si. Panganak, zeitluk tiang dah fah, fahnak tuar na ngamh Bawipa caah hin. Fahnak tuar kan i sian, cun fahnak tuar hi kan duh taktak. Mirang holh an ṭha deuh, how much am I willing to suffer? Ka nun hi midang caah Bawipa sunnak parnak caah zeitluk temh tuar ding dah ready kan si. Kan nih Lai biakinn ah cun chim a fawi ngai ko. A ruang cu Bawipa caan fahnak kan tuar taktak lo. Fahnak kan tuar taktak lo. Fahnak tuar caan khi va phan taktak sehlaw zeitluk dah kan zumhnak hi fahnak a tuar ngammi aa ready mi si hnga ti kha question si. Tahchunhnak ah Nigeria ram ah cun chun pumh hi dam tein kan ṭin lai maw tiah a te chia lo. A ruang cu biakinn innka bom puak lengmang. Lam cungah an hngawng an tan lengmang hna. Mah bantuk dirhmun hna kha hmun ah khin Pathian biak ding siseh law Bawipa biakinn hi kan phan hnga maw? Kan phan hnga maw? Atu cu motor ṭhapi in lam ṭhapi cungah aircon chungah hong pumh ding kan si caah hin fahnak tuar ngam kong ceih zong a nuam ngai ko. A ruang cu mangchim bantuk si. Mangchim bantuk si. A taktak khi va phan seh law Bawipa caah hin zeizat dah fah tuar kan, kan ngamh taktak hnga timi hi question ngai a si. Sau lai caah khan van lan ko ning law. Cucaah cun thlarau nutling patling si ding hi Bawipa nih cah kan duhpiak mi si. Nangmah le keimah zong kha Bawipa nih hin zumtu vialte hi thlarau ah nutling patling si hna seh ti a kan duh. Hi thlarau ah nutling patling hna lawng nih khan Christian adventure an ti i Khrihfa pawl i teinak nih a chuahpimi lawmhnak taktak kha an nunnak ah experience an ton tawn. An feel taktak tawn. Kawl holh cu an khansa tawn. Kha thlarau nutling patling si lomi nih hin Khrihfa i adventure taktak a ṭhatnak, a nomhnak, lawmhnak, khahnak vialte kan khansa taktak lo. A rim te lawng kha kan hnimh tawn i cucaah cun derthawm in kan um tawnnak kha si. Cucaah cun Bible nih Khrih ah nutling patling si u ti hi a kan cawnpiak lengmang nak kha si. Thlarau nutling patling sinak lam ah hin Bible kan rel hau. Bible kan ngeih a hau. Bible kan zah a hau. Bible hi kan nunnak kan khumh a hau. Pathian bia kha nun khumh tiang lawng si lo kan ka bak in kan chim ve a hau i obey it i nunpi bak khi a hau. Cucaah cun Laimi hi a relmi zong kan um ko, a ngaimi zong kan um ko, zeimawzat cu a zahmi zong kan um men ko lai i kan von der ngaimi cu kan nunnak chung i a luh khawh nakhnga ruah lengmang ruah lengmang dai te hna in ummi thlacam hna kha kan der. Cu tikah cun kan der, mah kha kan der tikah kan chim ngam ti lo. Kan chim lo tikah a hlat chinchin. A donghnak ah cu obey timi a nawl ngaihnak chungah khan kan va bau. Cucaah cun Pathian Pathian bia a thei ngaimi kan lo ko nain Khrih ah teinak taktak a hmu lomi zumtu kan tampinak hi hi dot ah hin kan tlin lo caah khan si. Cucaah cun Bible kan rel kan theih kan zah a hau. Anai zong patung no pawl challenge ka tuahmi hna cu BBC patung no vialte Bible zahmi le pa chum lawng zahmi kan i zuam lai maw nan ngamh maw tiah ka ti hna. A bik te pawl, a thawng te pawl, a kio te pawl, patung no pawl van khop me pa chum he zuam ter ah hin kan bu vialte kan zahmi hi pa chum zahmi nak hoi hna tlawm sual ahcun nu bu vialte kan bu nu bu zarh fatin te rawl ulhmi pawl hi an Bible zahmi vialte le pa chum zahmi zuamter ah kan nu bu an sung sual si ahcun cu zeitik hmanh ah thlarau ah nutling patling cun si kho lai lo. Zah sahra na zah zongah na chim ve lo tette na khan ve lo ahcun mature na si kho lai lo, na ṭih zungzal kho. Cu tikah na ṭihmi na chim ngam lomi cu na nunnak ah na obey kho lo cu a nawl na ngai kho lo. Cucaah cun thlarau ṭhannak ding caan hi pawl hi herh hrimhrim mi an si ti kha Bible chung kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun thlarau lei ah hin kan ṭhannak hnga ding caah hin pawngkam ṭha chungah kan rak um hrimhrim a hau. Cu pawngkam cu zei pawngkam pawl dah an si kan ti si si ahcun ka lamkaltu pawl nih an rak ngeihmi pawngkam khi si. Atu le tu an i pum, hawikomhnak an ngei lengmang. Pathian bia an i cawnpiak, thla an cam, Rawl an i hrawm, mah dih in cun an theihmi thawngṭha kha an chim chin. Cu vialte cu kan zoh tikah lamkaltu Baibal chungah kan hmuh khawhmi hna sining pali cu pakhatnak ah Pathian bia an cawng lengmang, thla an camṭi lengmang. Pahnihnak, hawikomhnak an nei lengmang. Zumtu hi mah pi lawng ah inn um a peng i thlacam peng kha ngah lo. Tu bantuk hin zumtu hawi i hawikomh, thazaang i pek, Bible hna i ruah, i dawtnak hna ṭhan ah hin zumtu kan nunnak a rak har deuh tawn. Pathian ka theih i za inn ah ka um ko lai, YouTube in thawngṭha ka ngai ko lai ngah lo. Zumtu hawi he hrimhrim hi ṭanṭi rianṭuanṭi hi thlarau ṭhannak rak si. Lamkaltu pawl cu cuticun hawikomhnak ah khan an rak ṭhang. Pathumnak ah thla fakpi in an camṭi, thlacam ah an i pe lawlaw si. Kannih cu vanhmun pa nih thawng hon thanh dan zoh ah khan cun thlacam hi rian bantuk kan ruah sual lai ti phan um ngai. Rawl ulh thlacam hna hi kan bu nih kum khat vei hnih kan ngeih caah i thawh ve lo cu ṭha lai lo tiah rian phun duty phun kan ruah cu i thawh lo ṭha deuh. Lungthin tak tein Bawipa sinah hin nun hrem in thla ka cam awk si tiah Bawipa dawtnak ruangah pemh ve mi cu lungtho tein i thawh ding si. E thlarau ṭhatnak ah pawngkam kan cuanh si si ahcun Cunglei Bible rel le thlacam Pathian he pehtlaihnak. Mah tikah nai zongah upa pawl patung pawl challenge ka tuahmi hna cu hei nunpi usulaw ṭha ngai hnga te ka ruahmi cu minute 30 khi Bible rel usilaw minute 30 khi thlacam chun tuah usih. Nikhat nazi 24 chungah nazi pakhat bak caan pe kho lo ding tiangin Laimi hi rian kan ṭuan taktak ko maw? Caan hi kan ser seh kan ti cun ziak ram kan vaih peng khawh ko ṭung. Ziak kan ser seh cun nga kan sio peng khawh ko ṭung. Ti khi ka lung ah chuak ko cu. Cucan ser taktak u selaw minute 30 Bible rel, minute 30 thlacam hi a ser kho lo dingmi zumtu BBC ah hin hi ser kho lo ding tiang rian ṭuan taktakmi kan um hnga maw? Fiang tein kan chim ahcun zeitin kan um lai maw? Kan um lai lo. Kan um lai lo. Bible an timi cu Bible thiam pawl an timi cu Bible hi nikhat ah minute 15 rel law kum khat ah na lim ti si Muko ah mirum pa thong an thlak i kum hra chung zingka Bible tlap hrak rel ti chun ah tlap hrak rel ti zan ah tlap hrak rel i thla hnih chungah ka lim ti cu. Kannih cu kum 60 kan phak tiang pe tlap khat hmah rel bal lomi zumtu zong kan tampi sual cu. Kum 40 tlingmi zong Genesis hramthok hrawnghrang i chawh. Leviticus kal tak kal tak kal tak Bible cathar Johan 3:16 a va phak. Cu a donghnak te thih tiang zumh tlak selaw zungzal nunnak sui luchin to lai timi tlang thum hrawng tiang khan chan chung aa cawmmi zumtu kan tam tuk. Mah tikah cun thlarau ah dor thei thuai nawn pin kan um i Christian adventure taktak kha kan tep kho lo tikah Khrihfa si hi a boring mi a kan ruah cu. Khrihfa si a boring lo. A nuammi lawmhnak khatmi tu rak si cu atu cu Khrihfa si a ṭih ding ning kan dum cu. Cucaah cun upward cunglei ah Bawipa he thlacamnak le a bia ngaihnak in hin pehtlaih nun a kan ṭhan a hau. Cu ṭhannak hmun paohpaoh ah cun thlarau lei ṭhannak um. Cucaah cun kan mino zong hi Bible study kan tuah lengmang porhlawtnak ca lo cang ka chim tuknak ah hi ka fian tukmi cu hi no mino pawl hi zarhkhat an i nga chung dawk vawlei fimnak an cawn cu inn an ṭin i homework an tuah rih. Cu ninga chung vawlei kong a cawngmi hna kha zarhkhat ah nazi pathum te tal Bible an cawn ve lo cun zei nih cun an zumhnak cu a ṭhanter lai ti cu tuak ah pei a fian tuk cu. Nu le pa zong zarhkhat ah ni ruk hna rian ṭuan i zarhpini pumh a hong tlolhmi nu le pa kha zeitindah thlarau lei ah kan ṭhan khawh lai ti cu a fiang tuk. Cucaah cun caan hi manage bak tuah a hau i thlacam bak hau. Cun hawikomhnak zong he kan tuah lengmang a hau. Kan tuah lengmang a hau. Pumhnak te hna, Bible study te hna kan kal lengmang a hau. Cawnpiaknak rawl ulh thlacam hna zong kan i tel lengmang ve hau. Biakinn thianh rian le community service te hna hin kan kal lengmang hau. Hi ni in ngaingai te cu kan i theih lo karah Christian maturity thlarau lei ṭhannak rak kan pekmi si. Outward lenglei ah kan kal hau. Kan theihmi thawngṭha vialte hi i topi ko si si ahcun thlarau lei ah ṭhannak a dawntu si. Kan theihmi thawngṭha vialte hi chim tikah thlarau lei kan ṭhang tawn. Ngaingai cun kanmah pastor hmanh hi Kan in cawnpiak hna tikah hin kanmah ca dawh ṭha deuh cu nanmah ca nakin ṭha deuh. Zarh khat cawnpiak ding te hna kan i timhlamh ve dan hi cu kan hmu lo nan ka ruar lai cu. A caan caan ahcun Bible kan rel hal lo chim tiah tuni zingka he biakku nu le ne inn luhnak ah rawl an kan kawh. Nihnih zan in khan tuchun thawngṭha ka chimmi topic he kaa thim. Bible ka rel i ka lung si ngai. I kaa tim. Ka thluak a zor lengmang, a zor lengmang. Nizan lo ah kan pe zan ah ka ruat ṭhan. Joanna nu ka chimh chun a ṭha ko eh ti. Zahan kha Bible ka rel 12 phan, pakhat phan, pahnih phan. A si kho bak lo, zingka pruk in ka tho hoi. A ka ngaithiam ko nan in rawl hrawn ka ra kho lai lo ka ti. Chim duhmi cu kan in cawnpiaknak cawnpiaknak pakhat te thawngṭha pakhat te kan hei chim ah hin kan nih bantuk thlarau lei a nomi ca hei ah hin cun caan tam tak lak si. Mah te kan cu kha vialte kho dah miat cawnpiaktu kan si ti kan mah dawh kan miat cu. Nang ve zong kha cu biatak cu na chim tikah cun hodah miat nangmah dawh na ṭhang cu. Cucaah a piangthar ngai ko nain thawng witness Khrih lamkaltu si lomi pawl hi kan ṭhan khawh bal lonak hi si cu. Cun ṭhannak ding caah hin lenglei ah hin zeitluk in dah kan i pehtlaih khawh hnga, ka chimnak kan ṭhan khawh hnga. Cun tuvan hmun pa zong na han chim kha kan bu cu kan bu atu tiang kan bu dirhmun hei chim usih law nanmah vialte nan i pek khawhnak hnga dirhmun hi hramthok thlacam le vei lo lawng lo cang cu zapi thlacam lawng lo cang cu. Cucaah hi nih langhtermi cu Khrih lamkalnak kan der ngaingai timi kha lang cu. Cu lo mei? Zerhtin ni sarih chung Khrih atu ka van chimmi vialte kha tuah i pawngkam ah rianṭuannak hmun aupitu si law hramthok thlacam hau bak lo cu ṭuan cawk lo khi si hnga. Tu cu zei zei tiang in dah vei lo pawl kan lungre theih cang pulpit committee pawl hi hramthok thla tal an cam ve lo si cun zeitin dah Pathian sunparnak ca an tel khawh lai ti phun nawn in khua kan ruat cang cu si ko lo mei? Cun tuchun ah tharchuah ka duhmi cu zumtu kan sinak ah teitu nun kan nei i Bawipa nih a kan duhpiakmi Christian adventure taktak kan phak nak hnga ding caah hin Khrih ah nutling patling kan si hau. Kan si maw si lo timi tahnak pawl cu kan nolh ti lai lo kha pawl khan si e. Cu dirhmun kan phak khawh ve nak hnga cun Bible kan rel i thla kan cam hrimhrim cu a hau ko. Hawikomhnak ah kan i tel peng ve hau. Kan theihmi kha i topi lo chim bak ve kha hau. Caah cun kar kan hlang kho hnga maw? E tuchun i kan challenge cu tihin siseh law upa pawl kha donghnak ka shawhmi hna cu nazi pakhat kha Bible relnak ah minute 20 thlacamnak ah minute 10 caan kan pe kho hnga maw? Chinchin nu zong nai cu kal ve ko. Chinchin nu hmai ma cu chim cu ningzak ngai si nain ka hei ti pai maw? Cu mit pra cam ding. An ka bia ka donghter lai. Kan bu hi kan kanmah bu level chim ko ning law Laimi level zong in kan bu hi nikhat ah Bible ca hi minute 20 rel in minute 10 thla cammi Khrihfabu kan si kho hnga maw practical ah? Cun hawikomhnak tete kan tuahmi ah hin kan ṭang deuh kho hnga maw? Cun a thawngṭha chimnak hrimhrim ah hin nutling patling tampi nan um cang ko kan bu ah kan kal kho hnga maw ti kha tuchun kan cawn khawhmi si law ṭha bik kan Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.